Ибн ӀатаӀилла Сакандарис боху, денна, буьйсанна чохь цхьа Ӏовшал барамехь сакъина хӀума елла, цхьаъ ца луш ма Ӏелахь. Цхьаъ ца луш ма Ӏелахь. Далла гергахь сагӀина хӀума луш верг ву-кх аьлла, дӀавазвийр ву хьо. Хьо хьалхаваккхар бахьана ду и. Хьуна тӀебогӀуш, хьуна ца гуш баланаш хуьлу, я лазар хуьлу, я сингаттам хуьлу, я хьан доьзална тӀебогӀуш хуьлу. Сулайман-пайхамар волчу веана цхьа стаг, иштта хьайбанийн мотт Ӏамабе шена аьлла. Лалур бац хьоьга, Ӏамабахьара ахь шена. Лалур бац хьоьга, кхозлагӀа Ӏамабахьара ахь шена. Ӏамабина-кх цо. Ӏама а бина дӀавахийтина. ДӀавахча, цӀа кхаьчча, шен боргӀал ю-кх, нана олу цунах, боргӀал олу цунах. ТӀаккха цо я жӀаьла къамел деш хезна цунна. Оцу массо а метте ахьа зӀок етташ, ахьа марша хьоькхуш, цхьа хӀума хьалаьа диташ дац ша, жӀаьло аьлла оцу боргӀале. Иштта хьо шена а цхьа хӀума хьакхачийта ахьа аьлла. ТӀаккха оцу нано аьлла, оцу боргӀало аьлла: «Вай де уьстагӀ бу хьуна лийр болуш. УьстагӀ бала ма белла цо дӀакхуссур бу, цу тӀера хьайн ма-тов юур ю-кх ахь». Хазахетта жӀаьлин тӀаккха. ХӀара ладугӀуш ма ву церан къамеле. Церан шен уьстагӀ-м ца бо аш аьлла, Ӏуьйранна са ма хиллехь, цо уьстагӀ баллале дӀа а вахана, базар а бахана, буьхкина. Шен рицкъа дахьаш чу веана. ТӀаккха уьстагӀ дӀабаханчохь бала ма беллай. ТӀаккха жӀаьла девне даьлла боргӀалаца. Хьо аьшпаш буттуш хӀума ю, ахьа шега уьстагӀ лар бу аьллера, уьстагӀ дӀа а буьхкина дӀабаьлла. ТӀаккха кхана вай де бежана ду хьуна лар долуш. ТӀаккха цунах дуур ду ахь. Иштта и болх бина. ТӀаккха говр ю хьуна лар йолуш аьлла. Иштта и болх бина, дӀаюьркина-кх цо, дӀаяьхна-кх. ТӀаккха тӀаьхьара жӀаьла девне даьлча, тӀаккха оцу боргӀало элира бохура: «Кхана вай да ша ву хьуна лийр волуш. И веллачохь тӀаккха иштта нах вовшах бетталуш, хӀума юуш, дуккха а, тӀаккха сагӀа доккхуш и белхаш хир бу, ткъа цунах хьайна езарг юур ю ахь». ТӀаккха и хьан хезна кхеравелла юха Сулайман-пайхамар волчу ведда дӀавахана. Иштта, иштта болх бара, иштта дара ша, бежана юьркира ша, уьстагӀ буьркира ша, говра а юьркира ша, ша лар ву, бакъ дуй техьа цо дуьйцург аьлла. Бакъ ду, элира Сулайман-пайхамар. Хьан Ӏожалла тӀекхаьчна аьлла. Ткъа ша хӀун дича хьалхавер вара? Хьо хьалхавалийта Дала хьуна хьалхара бежана, тӀаккха хьуна хьалхара уьстагӀ, хьуна хьалхара говр, сагӀина, махина дӀахӀоттош ялитташ яра Дала. Ахьа дӀаюьркина дуьненан пайда хьаийцира, кхин хьуна хьалхара ялитта хьалха дӀахӀотто сагӀа а дац. ТӀаккха цу элчано ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ахьа дӀаелларг хьуна тӀера сагӀа ю хьуна, хьан елларг хьуна тӀера сагӀа ю хьуна, хьан яйнарг хьуна тӀера сагӀа ю хьуна, хьан лачкъинарг хьуна тӀера сагӀа ю хьуна». ХӀинца Далла дуьхьал ца вахча ца волу хьо аьлла. Иштта Ӏожалла тӀекхаьчна дӀавахана. Цундела цхьа Ӏовшал барамехь ахь елла сагӀина хӀума ца луш ма Ӏелахь.